hooaega pea algamas siis U21 Euroopa meistrivõistluste kvalifikatsiooni mänge. Loodame ikkagi parimalt, elame omadele poistele kaasa, potentsiaal on ju täiesti olemas. Aga kohtunik on annud avavile ning läksime siit minema. Istand alustab pikema palliga, aga sealt... Taaskord Miller toob keskväljale Sleinile. Oleks vaja palli kaasti viia, taha poistisega tuleb. Sinjavski läheb ja Sinjavski läheb 1-0! 45 minuti täitudes läheb Eesti. Ütleme, et vastupidiselt mängupildile 1-0 juhtima ja oi, kuidas seda oli vaja, oi, kuidas seda oli vaja. Julgetakse seal oma vahel see lühiks söödagi pressist välja tulla. Jah, aga tundub, et Lillander üks see näoga on, et lööma sealt läheb. Ja tuleb ära! Mida, 51 minuut, 2-0! Mikael Lillander ja on seal Olavsson tõesti pole muud, kui hakkab... Käed puus arkis seis ja kui meie mehed siin niimoodi löövad, siis on seda mängu lust vaadata. Hakkanud jah. Lille küll olis kokku saanud ja hakkanud ennast välja elama. Aga nüüd kutsun ootlikult, läheb ka löögile ja tuleb ära, üks tuleb vastu. 56. Minutil Albert Gudmundsson lööb esimese ära ja sealt oli näha, et mees tahtmisega läheb ja... Ja 2-1 Vaikla selles olukorras võimete oli, nii et mis siin seda mängu on jäänud vastu pidada. Ja täiesti üksinda Torstensson nüüd jälle vasakule äärele seal Luka vastu. Ja Luka püsib jalgelda vastu ja tõstab sinna taha posti ootlikult. Ja on olemas paraku 2-2 ja näeme siin number 4 Hans-Viktor Gudmundssoni. No tõesti kahju, et ei ole Vaikla seal ka selle tegutsemisega rahul. Liiga palju ja liiga lähedal oma väraval oli ja piisab. On olnud need ohtlikud, need standardid, pikad keskaitsed. Seal on päris palju peavalu teisel korrusel meile tekitanud. Kurvulsoni standard nüüd sinna taha posti. Ja pall on väravais lahti ja kolmas värav Islandile ja tundub, et... Otar Magnus Karlsson on see mees, kes siin taas kord tuleb tunnistada see mängu lõpp. Miller nüüd poom keskväljal. Otsib seda kõrget palli sinna. Ja Kaldma suudab selle suunata veel edasi sinna kuuse suunas, aga siiski Olafsson saab selle palli kätte ja kõlab ka Türgi kohtuniku Ulusoi lõpuvile. No kahju, väga kahju, et mängisime taas kord eduseisu maha 2-0.